lava, malo le soifua, whaatalo whātua suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou walika mo le tātou whaola. E le nei fo ia fiafi I le pa ia manu malo se tātou watunuu. Ia iso se tafa lavo le lalolangi o whaapeona mafuta mai ai. Te tono lo manuia o le alofa maleanga le leo le tātou tapa au siri. Te mai loutou soifua malo nei ola I le nei fo I tu lao le tātou whainga malanga. Wha mahalo atu ia te utou au au nā le atua. Ia ma whalitua le ngata fo I lea. Ia o le pa ia le au whainga aruenga I lautou ngā ruenga whai. O le whaamalo sia fo I leo le tino Keriso. Ai me se fo I le launga ino le upo le ola. Ia whaapeona whaaola ina ia tangata o a fo si tātou watunuu. Ia me se fo ia lavia ia mai se anganga mai se oli. O le tātou ngā ruenga whai lea, au nā lea tua, ia o le tātou nau le ina ia manu māloa nganga, o le upotus pa ia, whaapea o le tangata ata mai, o le tangata na te manu māloa ina lea nganga mō lea lii, ia whaapea ona wha upenga ina lea tua, au tau sunga, ia mea fo I le, me se fo I le tala ino le tala le lei, ia whaapea ona I leanga le lei o lea tua, e whaapea ona wha malo si au lau tau sāwalinga wha lea nganga. Ia o loo whaapea ona whaanga solo ina pea tātou Bible study, ia ma tātou o ngā tuspa ia o loo whaapea ona wha solo ia ma o la paulo o tātou I loa wha le atoa. Ia o te le iloa mea uma e whaaftai lea tua I se awanoa ua maua e whaapea ona wha soa hai. Ia lana upu ia ma longolongo I fo iso tātou watunuu ia ma wha manatu tua I fo ia lana fionga ia e ala fo I tātou sāwalinga wha lea nganga o loo iai nei. Wha manuia lea tua I lau wha longo nei a fiafi au tau mawhai fo I tala lana fionga pa ia soani mailo nā nganga ia o ia o le tātou whai aonga ia I se tau mawhainga ia o te tau mawhai e wha amatala ai ia lana upu ia o nai vai le mafau o le tangata ma le ato toa sona I loa pe tai o le nganga pa I o ia le whai aonga e mawhai ona ia wha amatala loto ina nisi o wahenga. Wha manuia le tua I lau wha alongo nei a fiafi o le a tātou tatalo ia o nā amatalia I fo ila I o le tātou tatanoanga nei a fiafi se mata upu ia o mafau tātou te tatalanoa I le nei a fiafi po o se o ngā sami au no tātou asia fo I au no tātou I loa o te iloa ia e whaapea ona soani fo I lo tātou savalinga wha lea nganga a uma fo I o wha iloa atu le mafuanga ia leina tā ua lo tātou iloa. Si e tātou tatalo le duola mātou ta mavi ia la ua fio le nei a fiafi lo wanganga le whaia o ngasili le rei a fiafi o mai fo I tamai whaapea ona tala noa ma lau whanau whaapea ona whaasoa I lau upu ia vai lau o ona whaamoe lo wanganga o oe le whaia onga si efeso soani mai o im whaatonu o mātou tangata mai le poto whaapea ona mātou tala no ina ita ma ia vaenga tāu o vaenga umolo tāu I tutono lau wa fionga pa ia e aona ave ia ila mātou wa ai ia me se fo ita ma o le mātou wa tala noanga ia whaapea ona whailoa e lau wa fio mea uma ngalua mai lo wanganga I soani mai le nei fiafia mai upu I lo ngutu whaamanuia I loto lau whanau e whaalongolongo whaafo I de vi inga I lau fio no suafa o Yesu Keriso wole ma wala au tuai nei. Amene ma mene vi ia le tua soifua o lea I le teimile nei o loo whaapea ona tala noa ina re tātou plo kalame tau mawhai lava whaamatala se oli ai ona nei lea fiafi na ofisa o tai ana nei se tasi o dusola uo o lona nephew I think o le tausanga e lua afis fumatasi around that era la fu ia sa whaapea ona na tupu se experience I lona nephew sa u whaalongo lau fa ia lana tautinonga I lungo se tasi o TV na ia whaamatala ina ai ia le mea na tupu ia te ia sa whaapea na halu I se oli o le matala noanga la masia uole o lona tuafine ona le tama lea sa whaapela na alu I se oli ana o whaalongolongo la tautinonga atoa na whaamatala ina I lungo le tasi o TV sa moa The Kingdom TV o mea lava na ia whaamatala ina I can e mawhaino o back up inga I scriptures o lo I totonu umo scriptures I le teimi na whaamatala ina I lea fo I tau le ala na ia experience le mena tupu na over ai I le tūlanga fo I lele o le
matautia fu o le no fuanga ilona fa matalaina aina o mana o no usa I lia o le tusu ea a tonu e o tu le aso lua o le vai aso lea ua maua se maso ta inga le ua umana uso ta isu i olona a inga pe mawhaina maua se ava no ai whaatala no ai lunga le tātou puro kalame o lo unau no ta inga o leo te tau fiofi ma mau inisi o mau e whaatatau ia se e oli pe no whai atu se furu fitu lau pepa e whaatau le mata upu ai o le whainga tau na avatu o mau ia ona e ilo tatonunga e pe ave ma e nisi ai o te iloa ona o te iloa fo i o le tau le alea ele ilona fa matala ina ele iso na malama anga le tuspa ia e la nisi o vaenga o lana tau tinonga na ia fa matala ina o tu se oli no na va ai o itanga tolo na ai ngo life o le lolang ai na va ai o it's so amazing pe fa longo fo nei so ya te au ia fo ilea everything it's in the scripture o le mea fo ile na no to mafai o le te tafi ma mau se ia se taimi pule lofa le tuai e au lia ia pe ma faatanga fo ile nganga o le tua ma fai ona faatanga ile nganga o le tua yo le o ye le tatu tanua ai o tafi o fie se ia au mai le tau tinonga lea ono faatasi la ia ma afionga le tua and then you will see the whole picture na eva ailola ia le ata atoa o le mele na ala yo no tau fiofi ma mau pea nisio vaenga o afionga pa ia le tua faatatau ia se oli ono te mana o au mai le tau tinonga o le tangata na ye experiencing no sina vaenga pu o tau tinonga la utamale tau tino le ile na luta ele fa me kango kuriki ole kango kuriki o farka ele ai fu le pi ngimole ele maule ki lang ki molona le lo the next minute fa lo wa ve vela fa solo ako ala wi se oli ai ile taimil na ya olalai ina walu se oli o inala lo te mana o sa fa matala la na te musu fa makala ku ke o fa makala ka ku ke le fa longo ai au te mana o mo sa va no e te fa longo ai fo ile tau le ana tupu ai na toi fo i mela ia e fo i mea ina ua e sa wa la va te talo lona tina la va te talo la intercede lona lontina fa fitai ile tu na toi mo wala ava no ono le o tu le va po le intercede lona tina ile le vale na mafu ina toi mo wala ava no ai e toi sa wai fa fitai la ile tu a tono lo ye se tau tinonga lo ya te ia lo o sa ile nei la le o so tai I tanga tolo na ainga ya la fo fai mai la tau ma fai sa ili a mo sa ava no ia na mai lo la ia fa matala mai ia lana tau tinonga ia no tangolola ia avatu uma mau tu spa ia e o fa atasi mar tau tinonga onai e pie mana ia le na ia ono tau tinonga le ai fu e pie fa le ke le se mala anga tau le ale tu spa ia pe tai everything is in the scripture so ia tatou talo pe mtu ile tua ile o yeisa polo misi ono tupu ai tu ile tua le wo fa so ta ia na mata no ni molona anko a tonu e mo sava no lo nau ina ia mafai ono to malama ele o se no foanga e ula ise si pe fai se fia malo se si ai ao na tatou no ai ia o tatou se mai foi an tatou tano foi le mata upu ile anga sala le fa manga loina I pole anga sala unpardonable sin le anga sala ile iso na fa manga longa ia le na tatou tano ai ia sa tatou wo foi e ini si na fa peo na fesili mai ia ma o ma foi ona avatu foi se tu o le te tu ia o le nau ta inga ina ia mafai ono tatou tu fatasi e foi ni si o offend ia ono tu langa wa ta wala tu e kalisia ia martu lango la tu tatonunga ia halo ale on sai io halo ale on sai ia fu ka ko fa penga ka ko ele temi e tatu tatano langa there's no other best way you explain ai ile temi fo ile wa ile ma fai ona fa matala ngi o ko fai ku ngi afo ngi sign unless they mention ia fo ino tatonunga ia afo ino le mia ka vai se fo ma pulo ku ya ka ko ia vai le kai ya ku ko loku ia fo se ko e kalesia mo o ilu mo le tu e ku wa o ia
Vela ngā se kako whai maaka. Whai maaka. Vi ele tua na nei a fiafi. O nei la fiafi. O nofo ana nei ia sa o mafau la tala noa ia i le lafo so ino tātou pokalami. Ma o te lofu e tele nisi o fesili. Ia. Ai, ole a fiafi le nei, o te fia tala noa o ai Satani. E le vaenga tāua i loa o Satani. Me mua, e aona e loa. Se e loa o nei, a e le loa se tangata, o le whaingo o fia i nganga o ngā whaavalea o le tangata na. Te loa te mi fo i lele o manatuanga aso se te mi a eva ai mei se si sa uo le leia, a whai sa uo le leia na te loa au. E va ai mai loa la uo na e te uo utala noi se tangata. O ke ia whai mea la uo ngā mai vai, whai keke ngakanga. Ka koe a, sau lo markala anga o ngakanga, sau le history fo i lele. O mea fo i e pēa, ka ke pi kefo fo i lele, i o ta whai tete tangata lea. A o ina tala noa, a ue ki so o ngā whai eise kala lang o au kalanga o le whai kakala ia. Wa o isesi wa ninga o isesi. E ao ona e loa tangata nā molona nā tura. E o fo i tamafusu. A wheur tātou tau, olo tātou tau mani i siri ma whai pule ma le au ai fu a Satani. E au fu ina tātou i loa, po o ai Satani. O nei, o le toa tele o tangata lātou te ave māmaina. Ai a whai alai e le i ave māmaina i Jesu le Tiapolo. Me le nana tu ua i Jesu lona no foali i ai sau le lalolangi. Ona wa le ai seisi le langi, le ai seisi le lalolangi e na te mawhaia le Tiapolo. No one. Le ai masesi no na toi mawhaia Satani. Le ai masesi. Me ala le nana i le ina tango Yesu fo mai hi. Lay down his glory. Na ia ave sea i lo na mamanu. Tu la i lo Yesu. Sau lo i le lalolangi. E sau e whaato i lalo i Satani. Le ala si tatou wo e va ai. Po o ai. O le a fo i lo na tūlanga. O le a fo i lo na malo si anga. Ona a e malama ai. E te iloi for he's not a good master. E le o se matai o le toa tele i o tangata o le au na iei au whamtala ina fo i se oli. Iei fo i nisi o wai tu nisi o comment i lunga o la u tama i video na whai fo i whaatau le. Tō matua fo i la u tama i video fo i le na wha uma ina ua moku kako video. O wha alonga kuisi kanga, whai mai o lako ke wha awhikai le ki a polo malanga ruenga. Pe o lai vivi i le ki a polo o kanga sa moa. Mai whaafikai a sa kangi wa whaial me lea whaafikai a sa kangi whaku lai whaapea la tau ai e fia maalia i a Satani e lofa i Satani le ai e lea lofa i Satani o lai wha o ngā e Satani ai a uma ia e le eisona se me whaapea la ku high class ai pe mo sanga first class i o se oti ta talo i lea tu e la via ia maina i nā fo i anganga ole a fia fine nei. La tatou o tata noa, ia, ma tatou va ai foi. Ia po o ai la Satani. O ai Satani me mua. Atu mua i tua i se vaenga i tua le. Fa mele tala le tusi le o nei. Ke le se aka le avali le nei fiafi. Te le yo se ata le avali au te iloa e mawhai o na sosoani me o le nganga pa ia tatou whamtalanga. Ia le a e mawais la se whaapunga tatou mata upune fiafi fa mai. Tu si le fai la unga mua fai upo iwa e whaangata i le sumatasi fai mai. Se a se mea ua uma o na tupu, o le mea lava lea o le mea lava lea e toi tupu. Se a se mea ua uma o na whaia, o le mea lava lea e toi whaia. Ua lea i lava se mea fau i lalo o le la. E ai ea se mea e mawhai o na whai atu i ai. I nava ai mai ia, o le mea faule nei, sa iai a na mua, ia tausanga, i tausanga na mua ia i tātou. Ua le mana tua mea sa iai a na mua, o mea foi o le a iai i se aso, o le a le mana tua ia te i lātou e muli mai. Fai mai le upara tuspa ia, o mea na tupu, e toi tupu, e le aise mea fau i lalo o le la nothing.
I le tātou o langa le nei, it's like it's a history o lai koe repeat. It's a repeating history. Fai e le atua le lalo langi, pa ure tangata, tango le atua, va ese lalo langi tuai, toi a mata mai a noa. Sau noa, uma mai o mai I, fo ile lei fo ile amatanga na, o mai tangata fa maolunga tangata, sau ngata mai le olo I paperu, toi a mata e le atua I nar fa ata ape peino lalo langi, fai le si fainga na, toi sau fo I ato fi mai le au e peru, se yo fo ina ngasala tangata e peru, ai va ai nei, e peye, umana le leile amatanga, sau wale anga. Toi a mata le atua le lei sau wale anga. A mata le lei koe fo le sau wale anga. E pio lai repeata lea le tala anga o le ta milongo lea. O le tato wola ma le tato soifua. Fai mai la le tala le tuspa ia. Fai mai se ase mea ua uma o na tupu o le mea lava lea e toe tupu. Sa tupu mua e toe tupu, ma toe tupu, e umangei ia pen tātou whaitau tuspa ia e whaitau le tusia wha masino. A min moso teimia le whaitau umar tusia wha masino na ewa ai ila ia tala anga o tangata Israelu. Sala mō nei, umatu le nā wha masino na sau mo le fast food tau sanga, ko e fo iaka ngaka I le leanga nga iei oi fo kupua. Koe kanga fo ina yo le atua ave la lomitiana toe fa fo toe fa polonga sala mof ka ngisi le atua koe mai fo kango le atua vakul fa masino yai ya la vea I mai ya toe fo ya mo le lelei mo sina valu tau sanga ya uma fo ya wo tu na fa masino toe fo tangata I le leanga se yo fo na toe ya it's like a repeat history ono le natura o tātou tangata e corrupt alo tātou natura na fai fo I le atua fa o tanga I le grace. Remember the grace? Na faifo ele atua le amatanga ina o maliu Yesu ai whamari tala tusia te Salonia e le tupule lei unga se iona umar toea to uru ese o tangata mara whaatua tua. Le toea pa u ese o tangata mara whaatua tua. O leo fo o tupu le teimi nei, lewa walo wale crazy le teimi le nei, lewa wha solo na le o toeango o tangata le grace, lawa pa u ese ma le grace. Wa le o toea, o lau toe fo ia I le leanga. E pe o lea lava repeat le mele na, le lei, umai fu leanga, le lei, umai fu leanga, e fai le atua le lei, e toe fo ia tangata I le leanga. So, e pe fa pe na la, e whamata la tuspa ia I, se ase me o uma ona tupu, o le mea lava le toe tupu, ono la fiafi le nei. E fai silo loto le vahenga lo walu e tali mai eise fesili lea, ona, fa umi se tala, a tono le ale umar tātou mata upu le fiafi nei na o sina amatanga o le tātou mata upu. Ai ala no utama whai e wha matala I le vaenga le ina ia eiloa. Ele o se itu fu ile le tātou te ave mamaina ile Tiapolo. O le mea sa tupu mua. Ane la atu e tupu o ifoi. Ia e mau ese ai ia. E mau ese ai tangata. Ai I lau ia sa I lingo la fiongo pa ia le atua male. Sa o fai tau fo I masu e inisio le au su o le tuspa ia lato fo ia tapena penanga. O le tele I o fesili, o le mea mua. E o le fo kako kele o iloa. Le ngata o ile Tiapolo a o fea fo nga kongi ele ki Apolo o laise o le ki Apolo po o le fea lua I lolangi. O la umo fo I tono le tuspa ia. Ai tātou o mua. E fia vali mua se ata mua I lona amatanga. Ina ia e loa ai sau mai I tātou history pe o le tala anga le me pito I sili ona tāua. Ai malama I le tala anga e te loa I fo I me tutupu mai muli. I le mele o fai atu ia te utou e le aise me e fau. Le whamari tala tuspa ia o le mea na tupu mua lea fo uto e tupu. O le mea la le la utala noa I nei, e le o se mea na tupu I le tātou vaitau, o le la utala noa I le mea na tupu atu I toa a tamu ma eva. Tu sa o le la utala noa I toa atu a tamu ma eva, pre-Adamic. O le la tātou o I kua ngā, a tonu e umai fole fiafile nei, e le umar tātou tala noa I tua na, a na o tua I na le la tātou tala noa le fiafile nei. Pre-Adamic, le teimi, le teimi tu atu. Ono le upa tuspa ia, e le ise mea o le mea na tupu mua, e toi tupu.
E pe e fōlinga la o tātou le teimi nei, o lea tātou te ola i le mea sa tupu mua, e pe o le repeating o le corrupt mua, le fui koe repeat. Ono lai toi tā ua tuspa ia i tusi o perfetanga, ai whaalongo nele tātou a onga le la whaatino. Whaamoe le anganga pa ia. O le a e maua i fōi matali e le tele o nisi o fesili. E o mai le teimi le nei. I think po se meo le valu tau sanga taluai. Na whai ai se ma ana pongi ma le matou a inga. Anu le matou le ma ana pongi, it's a 40-day fast. Ai na ise mena whetalai e ile atua i lo loto. O le whetalai ngā le atua i le si aso na i te aua o mai e le ana pongi whapea. O lo fausia e le Tiapolo po Satani lana lona malo i lunga ia te i tātou e whao ngā ele world system. E le nā teimi o tele o malama tele le whetalai ngā le atua o sau o whai i lo to o lua. E siale mele whai mai le atua. O kanga le whamatala i lo to o lua le mea lai ma mawha i lo loto. O inalo na mafua ino nau no ufia nau ke alu su e loa po o haila ki Apolo. Wa ufia i loa i ngā po o haila sa kangi o ile ki Apolo ma whatoa au loa ai. O le makua i kele au mau e whakau o lai kalangor kuspa i ki Apolo. Ai le o ina. Le ala atatu ua le fiafingi kako au le siku o ngā sami ngā ko ulau kaula i ngā le spiko ngā kako au le sipiko. Ako le sipiko lea. Le la tātou tano atu i le mea na tupu mua. La tātou le tano le upa tuspa ia whai mai o le mea na tupu mua e toi tupu. Le ise mea fau. La tātou a matal tu se kine se. E whau mai se tātou wha availe nei a fiafi. O le suenga lea po o le talitonunga lea, ma le suenga lea le toa tele o le au skola ia ma le au sue o tangata lo popoto le tuspa ia. Ai o te lango ina, ono o ia tali e le tele o fesili. All my question, o fesili umar tuspa ia, e kali umai tuan mta upule la tātou tano ai. O fia sa urki Apolo, o anga mea umai te maua umai tuan tātou mta upule, va elau peni, ma lau api, ei sau teimi, e alu e tue whaitau. Le la tātou tala noa pre-Adamic po tua to atamu. Right? Whai mai. I le amatanga o le kenese, whai mai le upal tuspa ia, na whaia e le atua le langi ma le lalo langi i le amatanga. Whai mai na whaia e le atua le langi ma le lalo langi i le amatanga. O le upu lea beginning, le i, te mai le whaaperetania, For in the beginning, God created the heaven and the earth. O le upu le beginning le I, o lo whaaliliuina mai le upu e whaawinga ina amatanga o taimi. Tu so le amatanga o taimi, the beginning of time. Tu sa le eisa taimi, ai o le amatanga o taimi, na whaia e le atua le langi ma le lalo langi. O le amatanga la o taimi. Whai mai la ia God, o le upu God le I o lo whaaliwina mai le upu Elohim, o lo na winga e numera tele so se upu e peru e le upu hemi tua, IYM, which mean e numera tele pe o tātou le ngana whaaperetania, a iei le lole le da S I tua se upu e numera tele plural, e le singular, I le ngoa Elohim, it's, it's mean, plural, e pe numera tele, gods, o lea tua la, I to tono tuspa ia li na wata ua Elohim, o le upu atua, e numera tele la, o I le introduce mai ai le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. I le amatanga o taimi, na, o le ia le au vaenga ia, le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. O le upu lea created, God created, ai alu su o whaaliwina ma le upu para, it means brought out of nothing. A whutno mea sale aise mea, ai tango lea tua whai mai. O le winga le nā o le upu lea para I lona whaamatala ina. O le whaatita inga o le mea fwile le sale aise taimi, whai le taimi, na le aise maa, na o le, kusa le aise maa, ai tango lea tua whai le maa. Sa le eise vai, tango le atua fai mele vai. Ile whamatalanga la le ale kenese, foi mai, na whaia le atua le langi
ma le lalolangi i le amatanga. I le su enga la whaatangata e Peru ma tangata fo skola i le wau se skola i la fo ngana e Peru ai o te whaonga ina su enga ma materials tangata e Peru i ka ngaka o lai ska kia mka upu fo le mtata noai ta skola e afo i tate va ai i wingo o afo o lona whaamtala ina whai maila na whaia e le atua le tua tama, le tua le alo, le tua le ngang paia, na ia whaia le langi ma le lalo langi. I le amatanga o taimi, ai le eise taimi na ia whaia le langi, o le upu langi la le i, o lai whaaliliu mai i le upu fo i nu meratele. So, i to tonu o le King James, e au mai ai ma le whaasa mua, wha mai o le langi. I le New King James, o lau to e au mai ai heavens, e nu meratele. Tu se numera tele le langi le whamatala i le afo, i le foi upu lea. O lo o whaitau i fole, the New King James na lo over toe lunga. For my in the beginning, God created the heavens. Le o toe au mai le New King James, ia le heavens e numera tele le langi. Ona na whaia e le atua le langi, e le tasi se langi na whaia e le atua. Lai ta ua le apostolo Paulo fo mai o ia na alu le langi tua tolu, third heaven, which mean e le langi lona lua, ma le langi mua mua. So, i tu tonu lai i, o le whaamatala ina ai ia, o le kako le whaavai o i Satani, e ke maua ume kongu ipo o when me sau ai, o le hafo ili mea le inga, ili kakai kako, Fa mai la i o le whai upulona lua, Fa mai sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia fo i le moana i le pōliuli, na whengaio ia i fo i le anganga o le atua i le whongātai. A e whaitau i whai upu i e lua, a e maua le winga o lo whamatala ina o lona amatanga. O le amatanga, le na o whamatala ina ana nei, whai mai o le amatanga o teimina ia whaia mai le ai o se mea, pei tai o laua iai. Sa tango sa le eise maa tango le tua whaile maa le eise sami whai le tua le sami le eise na whai le tua mea na ai sau le whai upulona lua whai mai sa so ona nunumi o le upu sa was le upu sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao sa ufitia fo i le moana i le pōliuli na whengao yo ia i fo i le anganga o le atua i le whongātai. O ila, o le tele i o whinaunga o loo iai i tutonu o le mata upu lea. Ona, o le whai upu mua e perfection, e sau e ato atoa. Whai e le atua le langi langi mai le amatanga o taimi, malo na whainga fo mai na whai mai le ai o se mea o le upu para, created out of nothing. So ele eise mea peitai e sau le foi upulona lua le tusia kenese e sau fo mai saso ona nunumi le lalolangi o la e iai le lalolangi ai o la e manumi foi mai fo mai le lalolangi ma ua ngao sa ufitia fo i le moana i le pōliuli na whengao yo ia i fo i le anganga o le atua i le whongātai ua whetalai mai le atua ia malama ona malama ai lea. Ile, va aila i whaatangata su el tuspa ia. E ile mele o make sense i le vau fo upu nei e loa. Ono fo upu mua perfection. Ar fo upu lona lua destructions. Matua i te lea le mele e tupu i le vau fo upu mua ma le lua. Na sau fo upu mua e ato atoa. Whaia mai le ai o se mea le langi langi, nuna sa le lei, la e tala no atu se teo no me fo mai tolu lua fai upo e whaa, na e tala no ai o mea umana whaia le atua e ato atoa. Perfect. Perfect mena whaia le atua ta ua fo i tono i sei e whaa, lima fai upo sfumal valu. Everything that he created is perfect. E perfect mena whaia le atua pei tai. O le saulalo i le fai upo le lua, o lai e le mea, o lai e manumi. Ai, o lesi mea, o la fo ua iei le lalolangi. O la ua iei le moana. O la fo ia. O la ua iei le moana a la ua makua i pongisa. E ila le mele e tupu i. A le la tato woe, whamatala atu le mea na tupu i le vā lea.
Po le ale mena tupu le valu foi upu mua, ma le foi upu e lua. Wai e se le tā ua o tātou te va ai te tonu a fionga pa ia le atua, ia ma vali mai foi se ata i te tonu ina ia ma whai o na maua so tātou wa malama anga i te tonu o a fionga pa ia le atua. Ai tātou tele i aluloa, tātou wa fe mua kua i le tusi a iopu, tātou atu mua le iopu. Man tua fo ile fetalainga Yesu le na fai fo mai no o i loa le Tiapolo o tongi mai le langi. Remember that scripture? Le fo mai Yesu no o i loa ia fo Satani o tongi ese mai mai langi. O ana fea na tupu ai le namia. O ana fea na tongi ese mai ai mai tonu lungo le langi. Le fo ina sau atamu ina wa fai ele atua atamu ma eva ile amatanga. E laku ia eva ile i lungo le la au, o la ia le ngaka. O le fesili, o le alanga mea la e fai lungo le la au. A le a fu ilanga mea wala, inga fai lua i lalulangi. O ana fena a fai na fai ele atua le lalulangi ele leima ato o toa. O le ale mea ki a polo la e fai lalulangi. E o mai fo le teimire nei. O le tele o fesili o lo ofia talia, o lo ofia tali, le teimire nei le to tangata. Mea mua, o lo ofi nau le au kirisiano. Foi mai la au kirisiano, e na o le fitu afe tausanga le matua o le lalolangi. Ai fai mai le fina o scientist e le hai. E silia ma le fia miliona le matua o le lalolangi. Le na maua mai fo ia mo meo dinosaurs ma le tu tonu o mo meo mataanga. O lai ei dinosaur e kunga waluas fu tolu miliona tausanga le makua o iwi o le sia. Dinosaur o le isi e valu miliona tausanga. O le mammoth lena mo talu e nei 6 million years lena le sa mo tunga la la ma loi ko kongo le aisa vo le so o le ala e su o la su o kwasa en kisila mo wa o le winga la officity o le ala fi na tato kirisiano le tato te fi na u ma ya atamu ma eva fo ma fa pe o le taimi le o kuspa ia le ngai ai I lo u taltonunga, e pio le kako ke fi ngau lungo le mea kako ke le o mamala mai. And yet, the scientists prove the Bible is true. O le prove e au scientists e sa o tuspa ia, a o lai fi ngau le au whaonga le whaakua le sika ngaka fo mai fiku afe le makua lau langi. And yet, e le o yeisi evidence e lau e afoi. Ke ufa mai ngisi, ngā lala e alu wha science, e sa o science. O la e sao, ole pongo tato te le o malama tato tu spa ia. That's the problem. Ona tato te le o malama tato tu spa ia. Nga kako fi ngau fia malolo la i o la usaingisi. And yet, o la e prove scientisi e sao tu spa ia. O te tari tonu la su e ngā scientisi. Ono o la e wha mautu e scientisi. E moni le tu spa ia leo ke whai kauai. Ka ilo la i lau kuspa ia mar kuspa ia lau vahenga la. A o lau kuspa ia, o la e prove la scientisi e sao. Le lau tala noa uia, i lau tuspa ia nek whai kau mai ke ni. E wa pe isi ke whai kusa ka kuspa ia whai kusa ia ka ola. O lau tuspa ia la, o lai prove e scientist e sao. Al kuspa ia lau vaenga lai fi ngau i o, e pe ia la e lua me o le mam lama la kuspa ia, la sanga fi ngau ia. Fo mai tala tuspa ia. O le la tato atu lo i e vai, o le ale mena tupu le valea. Aile I tatou o e whaasino atu le mena tupu. E tusa male, I believe it's over billions years le vao foi upu e lua. Tele mena tutupu te tonu I, ma na ia le tusin tatou fai tau nei le amatanga foi mai ele ise mena tupu. Ele I tupu mua. The Bible says nothing, mai le ise mena tupu, ele I tupu mua. A o le gaming e wefai mai, o le faula iPhone. O le upar tuspa ia, na tupu mua. Ia, everything matala tuspa ia, na tupu mua fa mai ele eise me na phone. Ele o sa ai kia fo. And e alu foi fai tau tuspa ia, o lo na winga na le fa mai. Le eise me faula lo le lale nei. Le eise me na tupu ele tupu mua, o le mea leu tatou maua. We just discover. Le fatu a tatou discoveringa. Awa leva na iai. Ele ise me na fo, le ise me fo. Foi mai la ia le. Tatu atu mua la se I tono tuspa ia. Se I wha matala ia le. Tatu olu tu se yopu.
iopu lona mata upu eiva. Ke mga o ki o ia uma kur ka upu le fiafingi. Wa sui lau whaikaunga ke whaikauar ku se iopu. Lot of wisdom. O le tele i o le sosia o le atua le tutonu le tu se iopu. Amen. O le tele i o le poto ma le ata mai ma mea ie na le tutonu i. A o nga e fia whaikaur ku si lea. You will discover some new stuff. I le poto le tutonu i. Whamel le upa tu spaia. Iopu fo mai. Lea tatou e su e pole ale mea na tupu i le totonu o le vale o foi upu mua ma le lua o tu se kenese. O na tali atu leo iopu o whaapea atu o owi loa e moni lava o lo o whaapea ai whaape fea o na mi o tonu o le tangata i luma o le atua. A whai e fina ngalo o ia o na fina uma ia e le mawhai o na tali atu o ia ia te ia i se upu e tasi le afe upu. E poto lo na fina ngalo e malo si fo ilo na mana. Po o ai ea se ua wha maa alo na loto e te e atu ia te ia ai sawai. O lena te si itia maunga ai le i loa e i la tou. Amen. Mai o lena te si itia maunga ai le i loa e i la tou. O lena te fulisia i la tou i lona to asa. O le ua lulu e seina le lalo langi i le mea sa iai. O na ngangau wai lea o na poutu. O le fetalai atu i le la, o na le alua e ai lea, mana faa mau faa ilonga ina fetu. O le fofola le langi, na o ia lava, masa vali atu i lunga o peau o le sami. O le faya... O le na whaia asa, ma ki sila, ma kima, a toa ma ana o le itu i tonga. O le ua whaia mea te tele, e le ma sue ina, ma vā venga e le ma whaia o na whaitau lia. A e whaitau le tusi ali, o le tusi lea iopu. O le tusi lea iopu o tua atu o le teimur tusi a kenese. Le na tusi ai, le tusi lea iopu. Ai foi mai le tusi e ina le tusi e iopu, foi mai. O le na te si i tia maunga. I to tonu o le tala anga o le lalo langi le nei. Pau a le teimi le tatu te whaitau to le tuspa ia, na le teimi o le lolo noa. E le i si i tia e le atua maunga pena furisia maunga. Foi mai o le lolo le na sau ilea. Le sa wha peona, o le vaita flat. Ai na te le i furisia ina maunga. Na te le i whaaleanga ina maunga. Whamartala tuspa ia. O le na te si i tia maunga, ai le i loa e i lātou, o ai lātou. Whamai foi. O le na te furisia i lātou i lona toa sā. Whamai lai upe ono. O le ua lulu e seina le lalo langi i le mea sā i ai. E se le taha ua le fasifoi upulea pe au ona e alu te su e lona winga. Foi mai o le lalo langi na lulu e se le atua mai le mea sa i ai, o le upu sa. Was. O le mea la sa i ai. Tanga o le atua lulu e se le lalo langi mai lona tūlanga. O ana fea na lulu e se ai e le atua le lalo langi mai lona tūlanga. When? I le tātou tala anga o le lalo langi, e le i aise teimi na lulu e se ina i e le atua, e le tātou whaitau tonu tuspa ia. There was no time. Mai luma le teimi o noa e o ma le teimi le nei, e le i furisia e le atua maunga le lalo langi, e na te le i lulu e sea le lalo langi mai lona tūlanga. O le mea ala i e le lalo langi mai le teimi o oifoi, o atamu ma eva, e o ma le teimi nei o la ia lalo langi, e le i lulu e sea. I le su enga wha scientisi, e ino lātou tatonunga whai mai. A whai ai mei le, ai a foi, ai mei le tū le larulangi ilonga i tū tamatau. Whai mai e mu i le vevela. E whai mai a whai ai te ua, ska mai mei e li kuanga vale. Whai mai e malo a toa larulangi. O lona winga, o le larulangi lai matua i perfect alo na tūlanga. Singa mai mei o larulangi le tūi. Ilona i tū tamatau, mu le vevela. Me ilona i tū anga vale, malo. Malo wha soro a kola o langi. E whamelta le tu spa ia. Na tango
le atua lulu le lalolangi, ma ave ese le lalolangi mai lona tūlanga. E iai le talitonunga o le au scientisi, foi mai, sa whaapea ona iai le vaitau o le Ice Age i po le vaitau, fo i lea ua kaimi o le aisa, le aisa uma le lalolangi. Ke penga maka le aka fo i le Ice Age le cartoon fo i le mai sia kanga cartoon maka. Na lai o le winga o la utala. Fo mai le susu enga la scientisi, sa ile taimina ile vaitau na Ice Age. Le malo fo ino le mea, sa malo ile lalolangi. O le fo ile fina ngisi ile malo le lalolangi. Lai fo merkus pa ia ngalulu e se le atua le ia le lalolangi mai lona tūlanga. Le lai umatato e whaasino atu le tuse iopu na e whai ile atua ia iopu. O whiana e iai o malo le lalolangi. Where were you when the world was frozen? Lona winga, e o ile atua la fu ina whai ia iopu. O whianga e iai o malo le lalolangi. Ona na tango le atua wha malo le lalolangi. E ile mea na sa tupu. E ile mea na toa sa ile atua na tupu ai, na mafu ai. O i tatu atu a tatu tse i toi fo i tua ile. Tau ste imi tatu e fo i me tua tu se yopu. E tatu atu mua e va aia le. Ile tu se Yeremia. Yeremia lona mta upo e wha. Hallelujah. E tatu tele i whaitaua ile Yeremia mta upo e wha. Te mana o mua ka koe fo i ke isi e koe i kua i e toi wha manatu fo i upu le na tu se whailaunga mua le na whaitaua na nei. Fo i mai se ase mea ua uma o na tupu, o le mea lava lea e toe tupu. Se ase mea ua uma o na whaia, o le mea lava lea e toe whaia. Ua lea I lava se mea fou, I lalo o le la nothing, there's nothing new. O le mea na tupu mua e toe tupu. Tupu mua e toe tupu. E peila I to tonu o le lova aitala anga o tuspa ia. It's like a repeating history. E pe o se tala anga o se mea na tupu, o leo toi repeat. I tua lai le tusi lea Yeremia, o lona mta upo e wha. Whai upo e lua tonu. O lo wha pe ona, la a wha matala ina I le mea le na tupu I luma le tusi e kenese, whai upo mua. Whai upo e lua, le na ufai atu na whai e le atua laulangi na ato atoa. Ai o mai I o le ua malepe laulangi. La sa ato atoa le whai ngai le atua laulangi. Whai mai le tusi lea Nehemia. Yeremia. Whai upo e lua tonu. Te mana e te mana tua ina le kenese mua. Genesis 1 verse 2. And the earth was without form, and void and darkness was upon the face of the deep. O lai ai le lau ele, o lai ai uma mea uma. Lai void without form, o lai fu I pongisa. Fa mai le tusi lea Yeremia e whalua tolu. O le mea lea na vaai ia Yeremia I le whaalinga. O le mea na tupu mua. O lea fo I wa vaai Yeremia e toi tupu fo I lumanai. E tau vaai mai le mea leo tamu whai whamtalatu. O le mea sa tupu mua. O lea la wa vaai Yeremia e toi tupu fo I le lumanai. It's a prophecy. Ai o le mea na tupu mua. Leo whamatala Yeremia le mea na tupu I tua le kenese. Whamai le whamatala ina Yeremia. Na ova ai atu I le nuu whaauta ua tuufua ma le ngao. Na ova ai atu I le langi ua le ai fo I se malama. It's the same picture pe tutusa le leile ata lea ma le ata lai le kenese Kenese mua fo I upu e lua. Lai tala noa le lei am whaamatala mai ai le ata le tasi. O le ata lava e tasi le whaamatala mai tono le kenese, le fu whaamatala mai whamai no ova ai atu I le nuu, whaauta ua tuufua ma le ngao, na ova ai atu I le langi ua le ai fo I se malama. Tato atu tua le kenese na fo I upu mua si tatu tue vai pole ali mea lai ai. Kenese mua fo I upu e lufo mai sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao, sa ufitia fo I le moana I le pouliuli, na whengaio I fo I le anganga o le atua le lalolangi, fo mai o la I le lalolangi nunumi ma le ngao. O la fo I pongi sa,
Fo mai wo fitia le moana I le poliuri. La fo e pongisa. Ai fo mai le whamatalaina Yeremia I le teimi na va aia Yeremia I le mea sa tupu. Fo mai Yeremia e whafo I upu e. Fo mai na ova aia tu I le nuu whaauta ua tu ufua male ngao ngao. Na ova aia tu I le langi ua le ai fo I se malama po ua pongisa. O le ata lava e tasi. Fo mai la ia. Na ova aia tu I atu maunga whaauta foi ua luluina ua whaangateteina foi o maunga uma. Na luluina maunga. Ele I luluina ni maunga I se teimi o noa. E o malteimi nei, ele I luluina ele tua a o lefa mai Yeremia na va ai o lawa luluina maunga fo mai. Na ova ai atu whaauta foi ele ai se tangata ua lele e se foi manu fele lei uma. Na ova ai atu whaauta foi o le whanua sa lafu le mu ua avea ma vao lafu a, ona ai uma foi ua fulisia I luma o Yehova malona toa sa tele. O le toa sa o le atua, na laina tango fulisia uma maunga. Na tango ai whaaleanga uma ia le lalolangi lea. Fo mai la ia, a wā ua whaapea ona whetalai mai o Yehova e whaatafuna ina le nuu uma a o te le matua wha umatia. I am not done with it. Na tango le atua I totonu I le whaamatala ina e Yeremia o le mea lea na va ai ai. Na va ai Yeremia I le mea na tuputua tu se kenese. Na va ai ai, foi mai o atu maunga na whaaleanga ina ele atua, whaangatete ina foi o maunga uma, fo mai na ia va ai foi, fo mai ele aise tangata, ua lele e se foi manu felelei uma, fo mai na ova ai atu foi whaauta foi o le whanua sa lafu le mua vea ma vao lafu waa, ona ai uma foi ua fulisia I lumo Yehova malona toa sa tele. A wā ua whaapea na whetalai mai o Yehova e whaatafuna ina le nuu uma a o te le matua wha umatia. Ai o te le matua wha umatia. Fai mai le atua. For thus hath... ma pewa lau nguku ia thasma. New King James, for thus says the Lord, the whole land shall be desolate, yet I will not make a full end. So o le tā ua I le whasi mea muni na, fo mai le tā lai le atua, fo mai wa ia whaatama ia uma, ma whaaleanga ina uma, ai na te lei wha umatia ina. I am not done with it. O fa mai le atua, o lewa, le ko asao le akua, kango whaaleanga uma ya maunga fulisia maunga, ma o tangata uma na iai wa whaaleanga uma le atua. Ai fa mai le tala ai le atua, yet I will not make a full end. E na te le I wha uma ina wha pe uma loa uma. Le ai, o la lava na tu e le atua le taimi, e le ia, e toi sau le atua e toi whai. E toi saule atua e toi whai. I to tonu le na utala noa na nei mo whai atu tātou te oe. Tātou atu tua le tusia iopu. E tōru suru malvadu. Te mana e te oe whaasino atu. Ngama tua fo i le tala le tali tonu. Wela usai entisi whai mai o le lalo langi na malo. Mai sa malo le lalo langi. Tango la oe tu ilo ma fau. A whai o leo wa fulisia maunga whai mai le tusia iopu na stango le atua ve ese le lalo langi malona tū langa. Whai mai le ausai entisi e malo le lalo langi pe a ve ese lona tū langa. Which is e sao. A tātou wa aifoi. O ana whea na lulu ese ai e le atua nganga ngau e le atua pou tūma ve ese le lalo langi melona tū langa. Tātou te le mau e tonu lea. O le tātou tala anga i le o langa le nei. Peitai sa tupu. Lai whai mai le tusi pa iana tupu. Whai mai no le tusi a iopu, o I la tātou te ilo ai, o I na whesili a ile atua ia iopu, ai whesili lunga atu, lai while iopu, ku lunga whailo, se e whaasanga mala e kali mai au whesili inge. Tātou atu mua e whesili a iopu, whai mai, o na tali mai leo Iova ia iopu mai lea wha, ua whaapea mai, o ai ea le nei wana whaapo uliulingia la upule I upu, e le o iai le poto. I nā fusia o lau suru ngā titi e pei o le tangata malosi, o te whesili atu fo I a te oe, I nā e whailoa mai I a te au.
o I thea sa e iai ino o whaavahina le lalolangi. Alongo, mai o I thea sa e iai ino o whaavahina le lalolangi. I nā whaari mai ia pe a whai wa e loa ma fau. O ai ea na ia fua ina ai pe a whai wa e loa. O ai foi wana whaata oto I ai le fua. Wa tuuina ea o na whaavai I lungo lea. O ai ea foi nana tuuina I fo lona maatuli manu. Ina o pepese whaatasi fetu o tae au ma ala langa fia atali I o le atua. Lai tala noa fetu, lai tala noa I a ngelu o le atua, I le whaunga I le atua o le whaavaina iei mua. Lai fasile le atua o whenga iei le keiminga o whai iei le whaavai o lalangi. Ma whai iei le atua I le amatanga o ana ngā ruenga, fuafuanga. Ai o mai le continue al fasile le atua I ai fo. Isko ingo yopu. Se kali mai fsilia. For mai le tala ale atua. Tatu pick up on verse 25. For mai. O ai ua vai ina o ala vai mo wanga ma le ala mo le wilo le faititili. Ina ia tō mai le ua I le lau ele o iai se tangata ma le vao ele aina I tangata. Ina ia malie ai le mea ua taalingo lingoa, ma le mea ua ngao, ina ia whaatupu ina ai fo I le vauiti. Fo mai la ia, o ai ea se tamā o le ua, po o ai ua whanaua le sua sau. E sau ea le vai toa mai le manava o ai, o le sau toa fo I mai le langi o ai ea nana whanaua. Fo mai le whai upa tōtu se furu, ua ufitia le vai e pei se maa o lai malo ua toa fo I le whongatai. O I le whai mai le tuspa ia o le lalo langi. Whai mai ua malo e pei o se maa ua toa fo I le whongatai. Ua makusa o le whongatai lai tala noa le tuse kenese. Whai mai o le whongatai o lai pongi sa. Whai mai le tala le atua o lai malo. It was frozen. Lea lai tali tonu le au scientisi. It was o le Ice Age. Ai fi nau le au kerisiano. Fa mai le Ice Age e pepelo ngā mea. Alai fai mai le tu spa ia. Le o fai kaua ku spa ia le au kerisiano. Ia. O na fi nau rola ia. Fa mai fa atua fo ile le mamele ni. Na fi nau pa actually. O la e tonu le tu spa ia. Ai le o iai se malama anga. I le tu spa ia le au kerisiano. O la ku spa ia la lai iei kong. Lete fai tau me lau tuspa ia. Kalo sia o I kongo lau kuspa ia. Kalo I le ako I kongo lau kuspa ia. O hori kongo lau kuspa ia. Fai mai le tala le atua I. Fai mai, where were you? The water are hid as with a stone and the face of the deep is frozen. The face of the deep is frozen. O lala e tala noa le atua ia I o. Po whenga e ia o malo le lalulangi. Malo e pei se maa. O lea lai e fi naua tātou. And yet, it's in the Bible. O lai whaamatala mai e le tuspa ia. E iai lale mea na toa sā I le atua. Na mafu ai le whaamatala I le atua I. Le fuirona whaamatala ina I totonu le tusi ai. Lai fwor sala, mo len kako whai kauanga o le tusi a Yeremia. Le na tātou whai tātou atu I tōna le tusi a Yeremia. O le toa sā la o le atua. I le lalo langin. O lea lava kako kiri ka langoa ia a kamu ma eva. O lea le I o ke me whai a kamu ma eva. O lea e se lalo langin. Le tātou tala noa. O te tali tonu, e I le lalo langi nei tua ato le lalo langi nei pre-Adamic. E I le lalo langi mua. Whamele upa tuspa I e leise mea fau lalo le lale nei. O le mea na tupu e toi tupu. O lo ula ia tanto nunga I le wha leo inga tuspa ia. Ma su enga tuspa ia. You know. O mea ia la e whamatala le tuspa ia. E whainoa ina le Ice Age. Whai mai no la ia ole. Ole tusi le mai. No over ai atu I le nuu whaauta. Ua tu ufua ma le ngao. No over ai atu I le langi. Ole ai fo I se malama. No over ai atu I le maunga whaauta fo I ua lulu ina. Ua whaanga tete ina fo I o maunga uma. No over ai atu whaauta fo I. E le ai se tangata. Ua lele e se fo I manu fele lei. No over ai atu whaauta fo I. O le whanua sa lafu le mu. Ua vea ma vau lafu a. O ai uma fo I ua furisia I lumo I ova malona toa sa te
tele. A wā ua whaapea ona whetalai mai o Iova e whaatafuna ina le nuu uma, a o te le matua wha umatia. Foi mai le tala le atua o te whaatafuna ina le nuu uma, ai o te le matua wha umatia, ai na te le I whaia se end. Ele I wha umaina ele atua laulangi, a o laua tango wha tama ia uma laulangi tuai. Ai na te lea, ai na te le I whaia sea, foi mai a o te le matua wha umatia. Which mean, e toe saule atua e toe whai. O tua atu loa la, o I loa la, o le whaatau nuuina la, o le whai upu lea, o te le matua wha umatia. Le loa la kako ke whai kau koe ke nese. Whai upu e tolu. Wa whetalai mai le atua ia malama, o lau o toe sau le atua e toe restore lau langi. Sau le atua mana tua o tou, le na whamele tu sipa ia o lai aile, le whonga tai. O la fo I e iaile lau ele matutu, a lai lilo I le vai. Sau leo le atua whai mai, let there be light. Let is not a word of creation, it's a word of permission. Laua whaatanga e le atua. Laua watu e le atua whaatonunga. Let there be light. Watu fo e le atua whaatonunga I le vai. Whai mai I o vai I lea. Ia vai le vai e o I vai lunga le langi O vai e o iao ma vai o lo langi, vai e o le sami, ma vai e le atua vai. Ma vai umaela e le atua ia meo lana fuafuanga. Ina ua toe sau le atua toe restore lau langi. O le la tatou watu ono le tele ofisiti. O te iloa umangingi whamakala. A tonu will make sense for ilo mawhauwhau. Tatou atu tua le tusi lea. A isa ia le a tatou olo e whaalakalaka kulo le ia Satani, o I Satani. Se I tatou iloa ai. A lau e se background o le mea e ke iloa ai. O le ako ngiki koe kako maka upu. E iloa e fo ilong kulanga. I tonu o le tusi lea isa ia lona mata upu e se fulufa. I te tono le tuspa ia atoa. Pau ale ele mau tono le tuspa ia sa moa le ngō Lucifelo. Ai pau ale o le reference te mau ai le ngō Lucifelo. Ai whaalongo ingai o le popular i o le ngō Lucifelo. Ai ngare kasi ale vaenga o le scripture lai te va ai. O kongo le kusi le mau ai ele o mau ai ala ili wha sa moa. Pa tato ua whaitau ai. Tato amata mo foi upu se fulu. Foi upu se fulu malua. Oi wa whaapea ona pa u mai le langi o oe le ua pupula. Le atali o le tae ao, ua taia oi lalo I le ele, o oe sa whaato I lalo ina nu ese. O le fesili, o ana whena tupu ai le mea lea. O tau mana tua le whetalai ngā Yesu le na whai mai na owi loa, past tense, na owi loa, le Tiapolo o tongi ya e mai le langi. Fo mai Yesu na wa ai le teimi na tongi e se mai le langi. Which means sa tupu rai tu atu. O ana whea na tupu ai. A le whamatala tuspa ia oi, ua whaapea ona pa o mai le langi o oi o le ua pupula, le atali o le tae au, ua taia oi I lalo I le ele o oe sa whaato I lalo ina nu ese. O oe fo isa e whaapea I fo I lou loto, o te alua e I le langi, o te si itia I lunga lo unofoa li I sili I fetua le atua, o te nofo foi I le maunga o le whaapotopotonga I le itu I mātu. O te alua tua e I lunga o mea maua I lunga e o ao, ma te tutusa ma le sili ese. A ua aveina ifo oe I se oli I le itu o le lua, o I lātou o ewa ai I a te oe lātou te pula toa I a te oe lātou te mawhau I a te oe ma whaapeane. O le tangata e ale nei sa whaangateteina le lalolangi, sa na lulu ina malo, o le na whaia ma vao le atu laulau, mana whaatafuna ina a aisa iai. Sana le tu uina atu ona tangata o taua e o I o lātou ainga. O tupu uma o nuu o I lātou uma lava, lātou te tau oto, male mamalu taitasi I lona whale lauasi.
A o oe, wala fua ina oe, ua le ai soutunga mau, e pei o se tā tupu ua inosia, ua ufitia i e ua fasia, ua tutui i la tau i le pelu, o e ua o ifo i maa o le lua, e pei o se tino oti ua solia. O le whaamatala ina le tuspa ia i le whetalainga Yesu le na whaimaina o i loa le ti Apolo o tongi ifo. O le whesiri o whena tongi i ai. A o le a fo i le teimina tupu ai. O le mea lea, o le mea ua umana tupu. O le mea le na o le whelua rua i ki Apolo i le lalolangi o nga ua umanga kongi se mai lunga o le nofo ali i o le atua. O le mea le na e ala iona tupu le lalolangi le nei. O le whesiri angisi o le mea o le whelua i le ki Apolo le lalolangi. E iei le mea na toi restore ai le ti Apolo i lona malo si anga. Si tatu tanua, si tatu hope vali pia. Po o ai le ti Apolo. I le whai upu o le taido le ti Apolo. E whai ngoa ina e le tuspa ia. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which dideth weaken the nations? O le ti Apolo longa taido le son of the morning. Ia po le light holder. O lona lea e whaisinga maua lunga o le kulanga o le ti Apolo. I tato atu i tua le tusia e se kielu. Ti i whamatala mua ma vali sinata. O na ea nisi la lava e whai mai kewe ki le kari kongua ui ngā me ke whai mai o ia o ngō. On makuspa ia whaka a maka mai akama e vai, okay, it's alright. Whai mai tu se kielu e lua valu. Wo o mai fo ia fionga Iova ia te ua whaapea mai. Le atali ia o le tangata. Ia e sa uni. Atu se pese au alofa ai i le tupu o turo. Lai tala noi le tupu o turo wha mai. Ma whai atu ia te ia. O loo whaapea na whetalai mai o le alii o Iova. O oe nā, ua e wha mau whailonga ina le ato atoa. Ua tumu oe i le poto, ua ato atoa fo ilo matango fie o le tupu o turo o le tano tuspa ia i. O lai tala noa i le tupu o turo i le anganga, the spiritual king. O le tupu i le anganga. I le tupu i lalo le lalo langi lai tala noa, fai upu mua ma lua wha asolo ma fai usuma tasi. O lea loa tala noa i le anganga lai tu atu. O le anganga la nai tu atu, o lau tala noa lo ya Satani. Le sa kongi mai lunga langi fai mai, le atali i o le tangata i e sa auni se upu se pese au alofa i le tupu o turo, ma fai atu ia te i o loo wha apeo na whetalai mai o le li o Iova, o oe nā, ua e wha amau wha ilonga ina le ato atoa, ua tumu oe i le poto, ua ato atoa fo ilo matango fie. Fai mai fai usuma tolu, sa i e tena oe i le wha ato anga le atua, na lilo ia oe i maata ua o le salikea, ma le tōpasi, ma le ieloma, ma le tāsesa, ma le soama, ma le iesepi, ma le safaira, ma le nofeka, ma le pereketa, a toa ma auro, na whai au topa, ma au fangu, na saunia ia i le aso na whai ai oe. O le whaamatala i e le tusi lea, o Satani, po o le tupu lea, o ia lea sai e tena. Ai foi mai, o ia na tupu i e tena. O la sai e tena, o ia sa avea ma tupu i ai foi. I e tena. O fea i e tena lea. E tali tonu o mala au su e ole. Scholar tuspa ia pre-Adamic o e tena i tu atu atamu. O e tena i tu atu atamu. Fai mai la ia, o oe o le kerupi ua whaau uina nao le waa matan tatou i lore ti Apolo o ai Satani. Si kako wora e karil fesili. Mea mua o ia o le tupu sai e tena mua lona winga sai lalo langile nei o ia o le tupu. Ai whameritala tuspa ia sai e tena pre-Adamic tu ole e tena, lea lava kakere, o ia akamu eva, lea lava kakalango i kuaku. Whai mailola e tala tuspa ia, o oe ole ke rupi whaau uina,
I to tonu o le tusipa ia atoa, pau leo le angelu o lai wha upuina le tusipa ia, sa wha uina. Which mean, e mawhaina ia wha to I laloina le wha unga. Auana e whaapea wa whaauina o ele atua ele mawhai ele Tiapolo na whaato I lalo lau whaunga. E mawhai ele Tiapolo na whaato I lalo lau whaunga. Ona o ia o le angelu sa whaauina. A ele mataala la, e mawhai ele Tiapolo na whaato I lalo I aifo, I lau whaunga. Ma whaato I lalo whaunga le atua ilo wolanga. O I o peno whai atu le atato ole vavai, po o hai la. Ona e faisi maua lunga o le tūlanga o le tangata lea, o le ke rupi lea foi mai. O oe o le ke rupi wa wha uina, o le wha malu malu, na o tu uina oe, sai lunga o le maunga pa ia le atua, sa e whea lua lua I le vao maa o le afi. Tusia te no me nai fo I whamatala ina I lumo no fo ali o le atua, maa pe o le afi. Na e whaamatala ina I lono winga o lena whea lua lua I ele Tiapolo I. O le Tiapolo la, Satani. Mea mua, sai e tena, lona lua, o le ke rupi whaauina o le ke rupi e whaamalu malu. Ai to tono le tuspa ia, o ia fo o le angelu tau pe o Mikaeli, Archangel. Lona winga, e fōlinga e lua officers le houde le angelu lea. Le ngako ia o le kerupi, a o ia fo o le angelu tau. Fai mai lo la i o le tala le tuspa ia, sa e whelo wai I le vao maa o le afi. Suma lima, na ato atoa ona le lei o au sauninga talu le aso na fai ai oi, o le Tiapolo po Satani, e le o se atalii. O Yesu o le atalii, o le Tiapolo na faia, o le angelu na fai pe o le tangata, na fai ele atua le tangata mai le palapala, fa pe na fo le Tiapolo, o le Tiapolo e yailo na amatanga. E yailo na amatanga na amata ina ua faia, sa fai ele atua. Foi mai la ia, na ato atoa ona le leio au sauninga talu le aso, na fai ai oe, ia e ilo o Tiapolo, e yailo na amatanga, e yai fo ila lo na ngataanga. Na ole atua e leise amatanga, leise ngataanga. Tiapolo, e yailo na amatanga, e yailo na ngataanga. Foi mai la ia, wo o ile aso na ilo ai la wa mioleanga. Foi mai. O lou whaatauina o oa I nā tele, ua whaatumuina ai oe I le saua, ma ua e anga sala o le mea lea, o te whaaleanga ina ai oe, ia tea ese I le maunga o le atua, o te whaumatia oe le ke rupi whaamalu malu nai le vao maa o le afi. Na whaamaua lunga ina lo loto I lo mātango fie, ua e whaamau maulo poto mo lo mātango fie, o te lafo ina oe I lalo I le ele, o te tuuina atu oe I lumo o tupu ina ia la tauva ava aia te oe. Fo mai le whetalainga Yesu na ova ai wa tongi mai le langi. O le mea wa uma na tupu. O ana whea na tupu ai. E le I tupu alenga whai fo atamu ma ewa alai whera rua I ki Apolo. O la wele lalo langi. A fo mai le tala tuspa ia na wha mau lunga ina lo loto I lo mātango fie wa e wha mau lo poto mo lo mātango fie. Fo mai la ia o te lela fo I fo mai o te la fo ina o I lalo I le ele o tutu ina atu o I luma o tupu ina ia la tauva ava ai ate o aua mio leanga ina tele ma le pepelo lo whaatawina o mea wa e whaaleanga ina au mea pa ia. Thou hast defiled thy sanctuaries. So, o le upu le sanctuaries, le tal notus pa ia I. For mai wa ia whaaleanga ina lona sanctuaries, defiles thy sanctuaries, which mean o le osi taulanga. A whai e whaiso sanctuaries pe I to tono tuspa ia, na o le whai taulanga lava po le osi taulanga ea e whai le meta o le sanctuaries ea. Lona ilana o nanga. So o leo tātou wa ai mai I le Tiapolo sa whaila na sanctuaries, lona winga o I o leo si taulanga,
o ia fo'i o le ke lupi whauina. E whaila sina tele oa, e yeile matawhai oi. Tasi ale tangata na te umia uma ia matawhai oi na o Yesu. O leo na tātou vai atu o le na umia uma le Tiapolo ia, o le Tiapolo, o ia o le osi taulanga. See? Ona e whailo na sanctuaries. E whai fo'ilo na, e whai fo'ile o ia o le ke rupi e wha malu, he covers the glory. E le ngata fo'i o ia o le ke rupi, ai o ia fo'i o le angelu na wha uina. Pau walo le angelu na ta ua tuspa ia na wha uina. For mai lo la ia, by the multitudes of the iniquities, o awa mio leanga i nā tele, ma le pepelo i lou whaatawina o mea, ua whaaleanga i nā iau mea pa ia i o sanctuaries, o le mea lea, o te whaatupu i nā i se afi ai to tonu i a te oe, e wha umatia ai oe, o te avea oe ma lefu i le fonga ele, i luma o i lātou ato o e wa ai i a te oe, o nuu uma, e i loa oe fe mea i lātou uma, ona o oe, e avea foi oe ma mea e ala ai le matau, e le toe i lava oe wha vau. O lea lai tau te vai mai i, sa tongi e lea tua le Tiapolo i le lalo langi. Ae na te le i whaia le wha masinonga, e le i whaia le judgment, o le na whaaleanga ina, o le mea la le Tiapolo na whai, le la utanga wha matala atu, ono le tatu for our time's sake, o le mea le Tiapolo na whai, o ia i tutono tusia a Isaia, ta upos fulmal fa, foi mai e mana o si itia lona no foali, i tatu e whai tautasi e i whai, o tatu mta upua. Oi ua whaapeo na pa mai le langi, o oe o le ua pupula le atali o le tae ao, ua taia oe i lalo i le ele, o oe sa whaato i lalo ina nuu ese. Wa nuu ia. Foi mai, o oe fo isa e whaapea i foi lou loto, o te alua e i le langi, o te si itia i lunga lo no foali, which mean o lai lalo le langi, e whai fo i lona no foali. E le ma whaina ta ua so no foa na te no fo se no foali. Se ilonga lava o oe se tupu, fato ata ua lo no foa na te no foi o le no foali. A whai e whamelitus pa i o ti Apollo na whai lona no foali, o lona winga o i o le tupu. Sa tupu la ia i fo. Ia le Tiapolo foi mai la ia, foi mai o te nofo fo i le maunga whapaputonga i le tu i mātu, o te alua e lunga, i mea maurulunga, i lunga e o au, which means ai lalo o au, ma te tutusa ma le sili ese, o leo o wha maua lunga lona loto le Tiapolo, ai foi mai le tusia, e se kielu le tātou whai tauana nei, luas fu malvalu, o le wha matala mai i foi mai o nuu uma, foi mai o awa mio leanga i nā tele mari pepelo i lau whaatauina o mea, ua e whaaleanga i nā u mea pa ia, o le mea lea o te whaatupu i nā i le awhi tutoni a te oi, o le ale winga o le tala lea, o le ngaruenga le Tiapolo na whai, o ia na avele vi inga i lea tua, o ia fo ina au mai le upua lea tua i lea, ono o ia le o staulanga, o mantua nga luenga le staulanga. O le staulanga e vele vi inga, a tangata marfa mangalonga, o ia au mai lea, le upu mai lea tua i tangata. O le mea la Tiapolo o laua na whaia. Wa avatu le vi inga wa tango kip le vi inga o lea tua. Wa au mai le upu o lea tua e ave laulangi ai tango corrupt le word a lea tua. Wa tango sui le upu o lea tua. So o le mea le utupu, he kept the glory, ai kango corrupt le word. Ai fai tau tono le tuspa ia, o le tasi vai tolu o angelu o le langi. Nga saule ki Apollo ma au mai uma, o lea laua eiloa, o Satani. E le o se, e le eisa na panga i to tonu le lau langi le nei. E le eima sesi, le eima sanga panga. Ina ua tango le atua to e fausia le lau langi, ai a mata mai loa ya a tamu ma eva. Ka koolo ya akamu ma eva. O le Tiapolo e malosi. Ai ina ua to i lalo le tangata ya i le Tiapolo. Mana tua na whai e le atua ia atamu. Se umatatu tala noa ai
o le tele o le whamatalanga tono tu se kenesia. E la whapupu nea fiafi. Amen. Ai, i to tonu o le whamatala ina. O lea la ua pei ua toe. Fo ino le mea. E pei o lea ua toe au mai e lea tua i le pule ma le mana i le amatanga o rai. O le whaingo atamu ma ewa. Ma whai lo lea tua. Ya atamu. Whaato i lalo i ai. O laua iai le ki Apolo i lau langi e whai le atua. Whaako i lalo le ki Apolo. Ai ina ua pa u ai le tangata. Pa u atamu ma ewa i le ti Apolo. O ina lona tātou i loa ai. Le mafua anga nala ina sau Yesu i le lalo langi. Ona foi. E le ai masesi lalo le lalo langi le nei nati toe ma whaia le ti Apolo. Ona ua sili atu le malosi o le ti Apolo laua iai. Ta si ala le tangata e mawhaina ia whaato i laloina. Lena whai maritala le tuspa ia. Na saule angel tu se whaalinga. Saule angelu wa alanga i le langi. Ma le lalo langi ma lalo i folo lalo langi. Wha mai ele ai ma seisi. So now, o le mafua anga le nana laina sau Yesu e whailea. O na mana tua foi outou. O lele i whaia le wha masinonga le atua le ti Apolo maila nanga sala le na whai mua mua. A tono na fu ila akali ipo feme o mai ke mongi I mai pio langi a koa ngai kuanga o ngale o mai ke mongi who knows ale winga la na la utala o lea la ua fai nei e lea tua ele I fai le fa masinonga o le ti Apolo pa o lai fa lua ile ki Apolo lenga kongi e se malangi o lea la tatu te langi le nei ana fai le tua ya atamu ma eva ia lua pule la au uma fama ia lua whaato I lalo I ai. O lai whai a atama e vai whaato I lalo le ti Apolo la iai. Ina ua whai e lea tua atamu ma eva fama le tala lea tua ia atamu ma eva. Be fruitful and replenish the earth. Fama ia whaapeano lua uluola ma whanau ia le upu replenish o le afoi. Which mean it was empty. O la sa full mua mua. O lea o le atoe o lea o le atoe whaatumu. O le winga na o le tala lea tua na whai a atamu ma eva. Replenish the earth. It's the same word na whai fo lea tua ya noa. Ua umanave ese lea tua laulangi tuai. Whai lea tua ya noa. Replenish the earth. Toe whaatumu le laulangi. Whai fo lea tua ya atamu ma ema. Fo ile teimina umaina whai atamu. Be fruitful and replenish the earth. Toe whaatumu le lalolangi. O lona winga, sa tumu mua mua. Teimi nei, o nawale eini si toe whaatumu le lalolangi. So, o lea lai whamatala ina le upu al tuspa ia le ise me fau. O le mea na tupu mua mua toe tupu. I le tātou wa aila I o Satani. I to tono al tuspa ia ele ngata o lona malo si anga. O lona poto, ma le matautia na whaau uina. O ia fo yo leo si taulanga. E le tele yo tūlanga na iai. A whaila o iai se isi o fia malosi so na malosi lalo langi le nei. E sili aku nga malosi le ki Apolo ma malama I so o se vaenga. Inga ilo kākou. Sili aku malama o ki Apolo I se whaife au. Sili aku malama o ki Apolo ya Kevin. Sili atu malama o ki Apolo. Ai whaafetai I le atua le upor tuspa ia. Sili atu le malosi o le I to tonu ya te oe. Na ilo o le le lalo langi. Sili atu le malosi. E aona tātou appreciating le mea nala ina sau Yesu. Ona wale ai se tangata e mawhaina ia toi whaato I lalo ina le ti Apolo. Na o le atua lava. Mea le nala ina tu ua e le atua. E Yesu lona no fuali. Ai sau e maliu mo au wanga sala. Ai se ona ele I whaia le whaasalanga o le ti Apolo. O le ala a whai. Ai o aku lai le kei me whai e le whaasalanga o le ki Apolo. O ai umanga muli le ki Apolo. E alu le ki Apolo e peo na ave peo le au vaenga ia. Angelu ia le na ave ese mai le atua le langi one. Tasi vai todu. O angelu nga e oi se ori. O ai le muli aku ai. Tangata mantua o toele I whaerwha masinonga o ti Apolo. Le la muli tua ia. Ai ona la o le foi wapa le tangata. O la foi la wala vea le tangata I lalo le lisi ala foi. Al ti Apolo e oi se oli. Na wala vea le lisi le nafo. Mertala ai foi. Al tuspa ia. O se oli na whaia mo ti Apolo mana au. O la wala vea I le tangata I le lisi le na. Le lisi o le wha masinonga. E o foi era I se oli.
saunia lo ele atua le whaaolatanga mo oe maau e ala ia Yesu Keriso. Whaafetaila, ona ele i sause a ngelu e maliu mo oe. Ele i maliu fo il tau whai au mo oe, o le mele ala ino ou a tala noa mo ou whai atu i le tele o taime whai ai, to o tele o tangata mapulotu, ma tangata la tu te whaataua ina la tau tatonunga. Ai misi ato Yesu, ai le i maliu le tau e kale sia mo oe. Ele i maliu le tau lotu mo oe. Na o Yesu ana maliu mo awang sala. And yet, e ese le tātou mapulotu. E ese le tātou wafo ino le mea. Skama i mea kako whaapea. O loa tua, na maliu mo oe. Na maliu loa tua mo oe. Na maliu mo awanga sala. Na sawe ave e sea mai oe le toa saa o lea tua. Peo na ufai atu. O le mea na tupu, e toe tupu. O lea fo ila nga i atu le lalulangi na toe fo i ale lalulangi il whanonga. Ai o le sauni o le awala e lavia ia mai oe. Na maliu o le tātou whaola i lunga le sātou romo oe. Whamanuia le atua i lo loto ia eva ai. O leo o whamitala ina atunga na o sina ata e vatu lea fiafi. Kako ke le ula i le ki apolo le kako ke. Le kako ke sanga i keimingi laulangi le nei. Ai o umana whai e Yesu le awala e ave ese mai oe mau. Mai le whaafanonga. Whamanuia le atua. E lau sāvalinga, whaamanuia le atua ia te o tau umalava, whaapeona mafuta mai. Ia whaapeona iai ia le lalo langi. Ia whaapeona i tātou i le alofa o le atua. I le tātou sāvalinga o loo iai. Nei, whaamanuia le atua i lau sāvalinga, le tuol mātou tamavi, ia la ua fior nei fiafi, whaamanuia o i lau whanau, o mātou tala noa, tau mwhai lava tamai, whaamatala, o mea lilo ma mea loloto, lau a fionga pa ia tama, ona wa whanau tangata o lele ai o se malama, tele fesili o mātou loto, tama, ai ao no mātou tala noa ma whai loa, ona wa tupu le poto ma le malama i le lalulangi, wa tele fo i tamai na toe fo i tua tangata ke risiano, ona ua le aini ala tau tali tuai i le poto ma le ata mai wha le lalulangi nei peitai, o loo wha mautu ina ai, e moni ma wha maoni lau a fionga. Tama wha malama lau whanau wha iloa ia te ila tau wana o Yesu le ala upu moni ma le ola. Tama le lava se tasi e sao atu pe a le uia utu ia te ia wawa e whaia le lavia inga o le lalo langi e ala ilo walo pele o Yesu Keriso wha manuia o e tamai le mātou fo launga fisoso ani mai o e ono suafo o Yesu Keriso o mātou wole ma wala awa tuwai nei. Amene ma amene ma amene. Vi ele tu le nei fiafi na oni vaenga le na o tātou prokalame e whapeo na whamtaltala ina foi anisio vaenga ina ia e loa ia po ai foi le Tiapolo lo tātou wa tauna nei e leo tātou wa ia fionga pa ia le atua e le ai ali e whaisinga maa losi o langa wherua inga wherua e laulangi ma o lo whamautu ina foi torotus pa ia o le tāua foi o le tātou i loa nei foi vaenga kali ele kele o fesiti ki whai kau kongor kusia aiop ngai fa makala mai le tana so kele o mera ko ole ke lo ai alungi fai ka kus pa ia ole kele o me ke ole kele o me ke mo o mai ko kus pa ia ngai lo nga ba mus pe pa fai ka uma ia ta pena o ile tua sa ili na fionga fa ilo ile tua me lilo ai au no tato ilo po ai le o tato fa sanga tau wai nei fa manu ile tua le savalinga nei va yaso tato to fe lo ai se va yaso mua ile alofa maleanga le le o tato tapa au sidi mo te minei tato mata upuna ke vino luiva nei alofa tele mo o tau fa soi fuaia.
Ina vai a tauti Se moni lama se oli Pea e ale tamau ainga Mau fale mananaya Se avera amo Ua o salamo Fai au mamoli mau E ai leo la e fa amamau So a telefo isi Não le feo I ma fetsang isi O tau malo soi fuapea Se oli e mongi lea Se avera amor E tasi lava lota manao Awina tu se silo uainga Olo o yayo so ito alima Elongo ya tuaile ne tala Ne ifado po ilato uma Se avera amor Tonia baya olo tamanao Fai au mamoli mau E ai leo la e fa amamau So a telefo isi Não le feo I ma fetsang isi O tau malo soi fuapea Se oli e mongi lea Fai au mamoli mau E ai leo la e fa amamau So a telefo isi Não le feo I ma fetsang isi O tau malo soi fuapea Se oli e mongi lea Fai au mamoli mau E ai leo la e fa amamau So a telefo isi Não le feo I ma fetsang isi O tau malo soi fuapea Se oli e mongi lea O tau malo soi fuapea Se oli e mongi lea